Skylar Club amchaio kotor kaisa patimung patina tongmani, phiyaba lahar kwcharono malkhung chalogwi bisingo mwktwrwi thangjak Iqbal Mia mungwi khoroksa sikla. Aboni ulono amchaini lukurok tai police rok dagarwi 8 ghonta ni ulo se sichasio gari driver. Nukjakha phekjaknai manwi chawi malkhung chalok phaimani joraono bathagwi lama kwchao cholitwtwi thwi tongmani. Malkhung bisingo thwi tongmani omo hai koktwmano khwnai jotono ur nanglaikha. Ulo Pochim Thana Agartala ni police rok phaiwi tlangwi thangkha bono thanao. Agartala o dal bidal patimungni bisingo obo dalsa nuklaikha haino hai Agartala ni police tai lukurok. আস্তে করে খুল, আস্তে করে খুল, কিচ্ছু তো না, আস্তে করে খুল। এই লকটা খুল ভাই, দরজাটা খুল। দরজাটা খুল। कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। একটু সাইড আইও। হোগা, ইটি মাল কুলাইতো না তো। 1 ঘন্টা ধরে, 1 ঘন্টা ধরে। গাড়িটা ফেলো। কোন কারণে এমনি কো? হ্যাঁ? বাড়ি কো? এই ভাই, বাড়ি কোন কারণে?